Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi student rokno scholarship rwui luku hamkrai samung tango hwnwi tong phano jorao rwya eba baksa ba maya wngwi tongmani kok silchamung tabukbo chowi manya kho. Kwbangma student organization choba khlaimang khlaimang serjagwi thangwi thang phano soi soi rwng porinairok tabukbo o jwngjalo kwlaima bagwi tini haino hai Gorkha bostini Tribal Welfare habanogo thangwi khadumani phunugwi laikha. Phiyaba borokni kokni phirokmung tamungwi rang rwui maya, aboni kok phirokmung maya wngwi khakreblai tongma joraono Tribal Welfare ni officer kharwi thangnani naio hwnwi swrapsa urumuru nanglaikha, tai khadujak student rok bono kasuwi borokni manthaini kok swnglaikha. Phiyaba tamungwi rwui maya wngwi tongkha aboni kok swrai swrai officer saimaya phano belai kheno khorang tolaikha tini Tribal Welfare Department o rwng pori tongnai, B.Ed pori tongnai, phataro pori tongnai stipend maya rok. Chwng Vidyasagar Teacher Training College ni student, chini scholarship chwng 2024 o chwng apply khaimani tabuk porjonto chwngno scholarship rwjakya kho. Borok hai sao, college o borok visit khaina thangphuru borok chini principal kwrwi wngwi borok kisa 2 ghonta 3 ghonta ma achukma bai borok ego phunugwi chwngno aboni bagwi mane problem face khai tongo, nong college o hai kwrwi rai kwrwi hinwi chwngno problem khai tongo, haini bagwi chwngno scholarship riyagwi tongo borok. Tribal Welfare ni Minister bai ma malai? Tribal Welfare Minister bai chwng malaikha, Minister no chwng saka, Minister sao hapnai hinwi. Susanto no call khai sahoka, kintu Susanto kunu response riya. Bwswk palok khobna rok bo response? Chwng October ni pore chwng phaikha. Chwng bar bar phaikha, chwng o Tribal Welfare o pas bar phaikha, Minister no pas bar malaikha, kintu tabuk porjonto kunu response kwrwi. Actually, omo wngkha chini jara Kolkata o B.Ed khlai tongnai rok, borok omo hai khe every year no problem face khaio, not a single month or not a single year. Bujikha de, every year no omo hai problem face khaio. Omo wngkha just chini Tiprasa ni student ni uporo simi omo hai problem. Others community ni uporo chwng omo hai nukya. Borok phaio rang manwi thango. Chwng simi no omo hai khe problem face khaio. Hwnkha hwnkhe borok sao je nongni technical problem hai problem hwnkha hwnkhe bahai khe wngkha district level ni simi verification khaiwi institute level verification khai. State level verification phaikha, rang bo totally sanction wngwi thaka. Chono already borok phunukha, jotoni account no 68, 72,000 omo hai khe sanction khai paijak. Borok se chono tabuk account o rohorna simi si, hwnkhe abo rohorya. Hwnkhe chini student ni uporo borok harassment khai toni, tini hai khna hai, tini kaisa problem hai sao, khna kaisa amtwi problem sao, exact accurate problem rokni borok samani miliya. Hwnkha khe bo jaga fault tongwi norok romwi da mankha ba? Chwng fault tongwi mankha, borok totally chini rang no chakha hai si, totally. Chaya hwnkha hwnkhe borok tangwi chono rimaya ba? Bo bisini obo? 2024 bisini chwng 25 o mana kwlaimani. Mane, 25 o mana kwlaimani. Hwnkhe chini district level verification wngkha, state level verification wngkha, jotoni thani message phaikha, yes, nwng illegal student ya, legal student, nwng Tripura ni wngkha, kaham khe nini income rok riwi, kaham khe nwng poriwi tong, kagoj potro soi document riwi, nwng legal student. Hwnkhe chwng tangwi le borok bai fake rok hinjagwi tongo. Kwbangma student amtwi khe saka je fake student rok koto khe saka. Joint director sao. Tai hwnkhe Susanto Debbarma mungwi khoroksa bobo amtwi khe sao je amtwi hai rok kwbangma problem. Hwnkhe chwng khe Vidyasagar College ni chini 28 student tongo oro. Chwng jotono legal, chini kunu fake document kwrwi, chini jotono kagoj potro soi chono borok phunukjak je pura rang sanction wngmani rok phunukjak. But borok, yes, verification wngmani message rok joto phaibai, chini message rok tongpaio. Tongo, tongo. Hwnkhe minister bai malaikha, minister bai malaimani sao je, wngnai norok ta wanadi. Tribal Welfare Minister chini sir Bikash Debbarma bai malaikha. But bo wngkha chono asus rwkha je, yes, norok wngnai, but norok wngkha oro thangwi malaidi. Hwnkhe oro phai malaikha ang kwlai same omo hai kokno sao je nokni amtwi amtwi problem, technical issue, hai issue. Are technical issue hwnkha ang khe ba, wngkha chini wngkha obo SMS phaiglak SMS district level verification judi se nini other problem, technical issue hwnkhe ba tamba others problem, bank problem, other link kwrwi. Ama khe phunuk di ta technical problem hwnkhe ba. Jono amtwi khe harassment khai toni o. Totally borok rang chakha, rang chawi chini student ni rang no borok chai pekha hai se. Chawi ni tabok borok rang riya wngwi tongo, hai se jono gurai pherwi tongo. Every bong kok se miliya, minister bo mwnwi sai rohoro, chakha ta borok hinwi. Welfare ni borok rok chakha hinwi. Sabo, sabo? Minister sai rohoro, ano nije. Tribal Welfare Department ni minister. Tei tamrok sabo? Hapnai, hapnai hinwi sao, ulo khe puila thangphuru khe chwngno mwnwi sai rohoro. Abo minister wngkha welfare rok chakha ta hinwi mwnwi sai rohoro. I hapnai nongni rang, nongni fund sokpaijak hinwi sao. Tei oboni ulo tei norok sal bwswkni ulo khe Aboni pore chwng tei char bar thangkha. Aboni pore sao i secretary phaijak, secretary bai chwng malai, ang malainai, ang kok sanai hinwi. Aboni pore director ni or phaikha, director sao application ri kwlangdi hinwi. Kintu application rimani pore bo chwngno kuno phol, solution phunukya. Hwnkhe uskango chwng phaiwi kok sapaikha director bai, bo bini kok bangsa sai tongo. Bini ATM card se ano yapharwi rio, ani rang kari da mano minister sama twi norok ano samung khaidi hino, norok ani ATM card yapharwi kha ang rang, norok rang kari da mano hinwi. Obo tamo ba solution? Solution ni kok sadi. Norok tamo uansuk tabuk khe obo tribal welfare ni minister, boni da oro dos tong naki oro director ni? Minister ni false tongo, minister jodi no kok khnari maya, welfare no kok khnari maya borok. Jahatu borok tabuk jono waisa khe berlai tongkha. Berlai tongkha. Jono waisa berlai tongkha. Khe norok khe bobo hai uansuk, obo ki norokno thwngwi tongmani daklai ba? Yes, obviously, obviously jono borok thwngwi tongo, mai khe student ni upor harassment khai tongo. Are student para ni para hachal mani kebo bolong bising yang para area ni borok sal brum brum phaio, salo je 500 taka gari bhara thangwi paio. Hwnkhe chwng sal bwswk omo khe phailainai. Nijini hasteo se amswk amtwi problem khlaijagwi tongo. Are a rang ba jono central rok pori di hinwi scholarship ri rwkha. Khe abo chwng o rang chini manthai, chini right tongo, obono chwng sanani. Chwng illegal babe khlaiya aro, illegal babe khlaiya, kunu fake document ya, kunu fake income certificate ya. Hwnkhe tangwi jono omo hai khe borok fake rok hinwi sawi tongkha ba. Omo hai ta. Hwnkhe borokni abo false tongo, minister omono kisa naina nango, kora nojor khe naina nango. Hwnkhe tei kaisa ang request khaio media ni through theke. Hwnkhe chini Tripura ni all district o, atta district ni bisingo, protekta district o tribal welfare ni kaisa omo tongo, doptor tongo. O doptor o wansa rok mangno no aswk rijak. Hwnkhe a wansa rok tamo khai chini Tiprasa ni student no kagoj potro somoi mote narwkya rok, arpore office o thangkha hwnkhe serious khe naiya rok, omo hai rok. Bwswk khe hwnkhe kaisa grant riya ta. Hwnkhe oro bo same obostha no chini joint director bo chini kokno khnana naiya. Behavior, boni behavior rok se roughly. Boni behavior rok se roughly khe sao. Sana naikha hwnkhe chup chup hinwi manse toni bo. Solution ni kok se saya bo. Solution ni kok se saya. Tam problem bahai khe solution wngnai. Abo saya. Adino chwng kok salaikha. Bo boni je chatwi simi sai thango. Mo hai khai di, hai khlai di. Moni imti issue, imti issue. Technical issue mang se phunugwi tongo. Khoroksa khoroknwi ni issue wngkha na, but all student ni to issue ya le. Omo hai. Hwnkhe chini student wngkha college wngkha kunu amtwi fake kwrwi. Hwnkhe jotono message phai phaijak. Tabuk oro pasta college ni hai student tongo. Hwnkhe ang jotono representative tongo, norok interview nai mano. Chwng Vidyasagar ni, bo Raipur ni. College. Tai, teibo tongo. Tonmoy College rok hinwi teibo tongo. Hwnkhe ai khaklai borok yang, yang norok tini tala rimani sobno naisigwi tini tala ri. Chwng sejakha oroni department rokno, arpore borok department rok control khaimaya, kaham khe service rimaya. Borok public servant hwnkha hwnkhe public no se kaham khe servant khai di. Tangwi le borok student ni upor harassment khai. Kaisa student phaikha hwnkhe bo siya wngwi phaikha, nwng kaisa kaham khe bujugwi rohordi ta. Hwnkhe borokni behavior se roughly. Phaikha hwnkhe student no domok dos ki koto kisu borokni kok sama rok omo haiya. Hwnkhe nono government tangwi oro rang ri tonba. Totally director hamya. Nono tang rang ri tonba oro. Nono to public no service ridi nini nono salary ri ton ble. Hwnkhe borok sabono a saba nokni samung tamo tong. Chwng chini sanmung chini tribal welfare minister sir no chwng request khaio. Chwng chini i problem no immediately chono angko rang no dakti dakti khe clear khlainai chono rinang thung. Hai khe chini semester jotoni khe chapaijak. Tabuk chwng tak third semester rwna nangwi tongo. Hwnkha angkle chwng jodi sono rang rimaya hwnkhe chini pura career loss. Jotoni career. Omong se minister, tribal welfare ni minister eba khe tribal welfare ni director phai khe norokni o tala khe khulukjaknai na? Kholokya, kholokya chwng. Kholokya, tala ri tongnai. Omo hai khe tongnai. Hwnkhe tini bo chwng oro jesuk je bisingo ang abo khlaikha, slogan o rikha, but borok kuno phai respond rw phaiya. Bujikha de? Hwnkhe abo borok chwngno harassment khai tongo. Nwng nichoi sapai di, nini jodi student rok aswk kwbangma phaikha, aswk college ni phaikha, ar pore oro chwng slogan rwkha nok bisingo habwi, borok nichoi officer phai chwng bai kok sana nango, tangwi saya ba? That means borok rang chajak hai se, rang chawi nai omo hai khe toni uchono. Bujikha de? Salsa ya salnaiya, bosor bosor no hai khe scholarship no kwchak. Rabindra Bibek B.Ed College ni chwngbo scholarship maya wngwi no oro ma phaikha. Chwng puila o phaikha joint director bai malainani. Joint director no sakha chwng, chini omo hai, omo hai problem, chwng scholarship maya wngwi tongkha. Hwnkhe bo chwngno twma sa, omo le ang sai maya, Susanto sir bai kok salai di hwnwi sao. Hwnkhe chwng Susanto sir bai kok salai paimani pore bo chwngno phunugo chini college shift wngmani, chwng swkang Bidesagoro admission wngkha, aboni pore hwnkhe chwng shift wngwi ma thangkha, twmani bagwi chwng shift ma wngkha hwnkhe oro chwng seat manliyani bagwi Bidesagorni Raipur Rabindra Bibek B.Ed College o shift wngwi thangkha. Hwnkhe aro chwng scholarship ni bagwi apply khaijakno belai time shortage ni bagwi chwng Bidesagoro bo khaikha. Hai phano oro institute bo verify wngliya, verify wngya khe borok defect khaikha, defect khai paimani pore hwnkhe chwng Raipur Rabindra Bibek B.Ed College o thangwi oro hwnkhe chini joto document institute level o verify wngwi phaikha, district o wngkha, aboni pore hwnkhe state o wngkha, oro hwnkhe chini okay no. Hwnkhe chwng borokno swngkha chini twma bo problem hwnwi, hwnkhe norok college shift khaimani hwnwi sao. Hai phano borok chwng tabaisa solution swngkha, "Sir, nini thani o twma solution tong?" hwnwi chwng swngkha Susanto sir no, bini thani o solution kwrwi hwnwi sao. Aboni pore hwnkhe chwng Joint Director bai malaikha, malai paimani pore hwnkhe borok meeting khai phaio, kwdwkmani yagulo borok chwng bai phai malai phai phikha, ophuru hwnkhe borok sao, "Norok omo admission wngmarok chaya, norok dalali hoite khaiwi admission wngo, chwng norokno scholarship rwi maya, oro solution mannani bo ta asadi, nangkha hwnkhe chwng norokno case khai rwnai." Obo hai rok khe chwngno dhamki rwo, chwngno case khainani hwnwi sao. Hwnkhe chwng sakha borokno institute level bo verify wngkha, district bo wngkha, state bo verify wngjak, twma tini problem tong hwnwi swngkha. Norokni problem no solution khai maya, ta asadi, chwng rwi maya hwnwi sao. Hwnkhe chwng omo hai khe bar bar question khaio, chwng to joto si document original bai verify wng paijak, norok twmani bagwi chwngno solution rwi maya ba hwnwi chwng question khaikha, hwnkhe a Joint Director twma sa, "Ano phwrwngna ta naidi, ang PhD khaijak rok," hwnwi bo chwngno question si khairwnani naiya. Hwnkhe chwng haino nogo thangwi phaio khe obo hai khe laisokha oro 7-8 bar laisokha, baksani 6-7 hajar hai gari car fare loss wngkha, hai phano se chwng tabuk solution maya kho. Borok sao oro phaikha hwnkhe boro thangdi hwnwi sa, higher authorities no sadi hwnwi sao. Higher authorities bai chwng malaikha, Bikash sir bai malaikha, 6-7 bar malaikha, ulo hwnkhe bo sao, bo call khai sakha oro department ni borok rokno, joto thik tongnai verify wngjak rokno scholarship rwi rwpaidi, omo hai khe jwngjalo ta khiklaidi hwnwi bo sakha. Aboni yagulo bo oroni je department chalogwi tongnai rok bo, borok chwngno scholarship rwya. Aboni pore hwnkhe chwng sir no saphikha, chini sir Bikash no. Bo haino hai saphio secretary bai malaidi hwnwi. Secretary bai malaimani yagulo bo secretary sajak o department ni borok rokno kaisa UTR number bai, TR number bai kaibwswk scholarship claim khaiman ba joto pending tongnai rokno ri ripaidi hwnwi chini secretary sir bo sajak, chini minister sir bo sajak. Hai phano si o je department chalogwi tongnai rok, oro joint director rok chwngno rwya, borok chwngno case khainani hwnwi sao. Baksani borok hwnkhe borok name si list narwkha case khainani hwnwi. Borokno chwng question kaham kaham khe swngkha hwnkhe borok chwngno case khainani hwnwi sao. Omo hai khe chwng bai argue khainani ta naidi. Ang PhD khaijak, norok ano phwrwngnani ta naidi rok hwnwi chwngno bar bar sao. Chwng oro kwbangma application rwkha. Application rwui chwng 20 din ni pore rogo oro phaio. Hai phano se borok chwngno solution se khlai rwya. Obo hai khe chwngo. Hwnkhe borok time rwi rohoro tei sapta kaisa pore phaidi hwnwi sao. Sapta kaisa ni pore phaibo borokno chwng swngkha, sapta kaisa pore phaibo chwng solution maya hwnkhe nini thani o tamo obo chini bagwi solution ni lama tong hwnwi joint director no chwng question khai bro, bo sao obo hai hypothetical question, future ni kok no ta swngdi rok hwnwi bo chwngno obo hai khe no thwngwi tongkha. Oro waisa, oro waisa khe chini baksani 6-7 hajar gari bhara bai thangkha. Chwng belai no kosto wngkha, chwngno harassment khaikha borok, chwngno tatal kok sao, college ni hoite khaiwi notice phaijak rok hwnwi sao. A notice no sankha hwnkhe bo borok rinani naiya. Chwngno obo hai khe mangno tatal kok sawi tongo. Application rwibo borok aboni kuno si borok naiya, kam khlainani naiya chini bagwi. Chwngno tatal khe mangno sawi obo hai khe thwngwi tongkha. Tabuk chwngno scholarship rwya borok belai no thwngwi kosto manjagwi tongbaikha chwng. Hwnkhe chwng minister sir no bo chwng hamya hamya bo to order si rwi rwjak rwdi hwnwi. Hwnkhe chini secretary bo sajak rwdi hwnwi. Oroni joint director se chwngno thwngwi tongo. Bo chwngno harassment khaio case khainani hwnwi. Bo PhD khaijak hwnwi sao. Bini mung khe Saswata Sen. Bo chwngno belai khe bo chwngno thwngo. Chwng minister sir no bo hamya hamya bo order si rijak dai rwdi hwnwi. Hwnkhe secretary sir bo sajak dai rwdi hwnwi. Hai bono se bo chwngno rinani naiya. Bo secretary bai question khaijakkha, kaisa TR number bai kaisa TR number bai borok scholarship kaibwswk apply, claim khaiman ba, kaisano rwi ridi, ripaidi, jotono pending ta khaisidi, jwngjalo ta khiklaidi hwnwi sajakmani, aphuru hwnkhe a joint director kok sanani nailiya. Obo hai rok chwng harassment wngwi tongo, chwng belai no kosto mankha, chini manthaini bagwi se chwng belai no kosto manjagwi tongkha. Chwng borokno question khaikhe bo chwngno question se khainani rwya ta borok. Obo hai.